Acara ini disponsori oleh Pamiarsa, panglimbakang pekerja migran Indonesia, PMI, nuju dura negara, katureksain durung mamargi becik yening anut saking potensi sane kaduengan. Punika mawinan muatang sokongan pemerintah mangda selah makarya ka dura negara prasida nincap. Ngawit nglimbaknyane perekonomian sane naenin kaon sangkaning pandemi COVID-19, nenten masaih sareng ring pamargi panglimbakang pakerja migran Indonesia ka dura negara. Gatra beciknyane indik pertumbuhan penduduk ring Indonesia kantos 70% anut yusa produktif nanging kakirangan selah pakaryan. Lianan punika ring makatah negara maju, madue defisit tenaga kerja kantos 2%. Selah puniki sapatutnyane sida kawigunayang antuk nglimbakang malih pekerja migran Indonesia. Nanging kakantenang indik panglimbakang pekerja migran Indonesia kantun ngarepin pikobet, sakadi kualitas sumber daya manusia miwah sokongan pemerintah sane kantun kirang indik prabea majeng pekerja migran sadurung mamargi. Persen. Nah, sehingga ini adalah memberikan peluang yang sangat besar. Sebagai contoh, kita lihat sekarang kan lagi gencarnya ke Korea. Ke Korea itu pertumbuhan penduduknya itu minus. Sedangkan kita punya bonus demografi 70% itu usia produktif. Nah, tentu ini harus disalurkan dengan baik. Dan Ya, pengiriman sebesar-besarnya kembali kepada situasi sebelum COVID, sekitar 270 ribu pekerja migran kita setiap tahun. Bahkan kalau bisa lebih. Nah, terkait dengan baru 69 negara, yang memutuskan bukan kami dari BP2MI, karena untuk memutuskan negara-negara yang bisa ditempatkan itu adalah kewenangan dari Kementerian Tenaga Kerja. Anut saking catatan Badan Perlindungan Pekerja Migran Indonesia, BP2MI, periode Januari kantos Juli warsa 2022, langkungan telung benang talian diri pekerja migran Indonesia kakirim nuju 69 negara. Wilangan inucap kakantenang kantun ring sor negara-negara ASEAN sane taler ngirim tenaga kerja ka dura negara. Indonesia madue anceng satak tali diri pamakarya sida kakirim ka dura negara, sakadi sane sampun naenin kapanggih sadurung pandemi. Makudang-kudang utsaha taler kamargiang makadi nglaksanayang employment business meeting antuk nglimbakang potensi tur selah pakaryan ka dura negara. Rai Swantara, Bali TV.